La lumière blanche et lourde d'un soleil blombant écrase l'horizon et embrasse l'existence. Comme une bouche brûlante assoiffée d'adolescente, alors que dans ma chambre d'hôtel tourne un ventilateur. C'est le début de la soirée mais il fait encore chaud. La course lente des pales soulève de la poussière et fait preuve d'un entêtement superbe, animal, à écraser les corps et réveiller les poèmes. Sur mon matelas trempé de sueur tiède, je les regarde brasser la chaleur étouffante. Dans le mouvement triste des pales de ventilateur, les pensées décollent et finissent par quitter l'atmosphère. Les montagnes sont belles et se font moins oppressantes. Les rues mortes et crates se remplissent de plantes étranges. Perdu dans la lumière, un parfum monte. Il a l'odeur d'une louve et des tristes forêts. Ça fait plusieurs nuits que j'ai abandonné mes rêves à la noirceur récurrente d'une idée de sauvage. Un sampan de bois pur au gréement magnifique caressant la brise de sa solide voile, fendant l'eau salée que j'aime et qui brûle. Il me semble que sur le pont de ce navire de songe, je trouverai une paix profonde d'alcool et de vagues et de tous les mensonges faits pour oublier tout le monde. Le matin que le bâtiment quittera la rade, la voilure à rebours des saveurs de la déprime. Toujours à la côte jusqu'à l'extrême-orient, où les pluies incessantes battent violemment le rivage. Alors dans le paradis gris des grands rochers verts, la vie sera aquatique et d'une beauté étrange. Les pensées languissantes accrochées au bastingage rempliront l'espace de bois, de poèmes et de rimes. Du fond de la mer, une amoureuse léthargie. Les rayons de lumière s'emparent de toute idée noire, scintillent à la surface des arbres et des pupilles, et s'enfuient dans la clameur des nuits tropicales. Et si un jour cette chienne de vie ne se laisse plus caresser, ou si tout simplement l'envie n'est plus qu'un souvenir, on pourra toujours aller mouiller dans les mangroves et près du bois pourri, s'y noyer silencieusement.